Bienvenue dans la chaîne YouTube Coin de Nadine. Aujourd'hui, je vais vous préparer une galette qui est faite à base de semoule, de blé complet, de grosse semoule. Comme vous le constatez, elle est un peu sombre, c'est pas comme de la semoule blanche. Elle est préparée avec des dattes. Voici les dattes. Je l'ai achetée et je l'ai préparée avec de l'huile d'olive, de la cannelle et des clous de girofle. Et vous pouvez aussi ajouter quelques graines de sésame, c'est facultatif, c'est comme vous voulez. Donc, j'ai mis deux mesures de semoule pour préparer deux galettes et une autre boule de dattes. J'ai aussi une demi-tasse d'huile d'olive, voici, que je vais mélanger avec la semoule. Voilà, c'est l'huile d'olive bio. Je vais bien mélanger l'huile d'olive avec le sel, l'huile d'olive et la semoule. La semoule, comme vous le constatez, elle est un peu noire, un peu sombre, parce que c'est de la semoule de blé complet. La grosse semoule, elle est plus bénéfique pour la santé. Voilà, donc j'ai mis l'huile. Voilà. Je vais bien travailler pour intégrer l'huile dans... Voilà, comme ça, de cette façon, pour que l'huile soit absorbée par la semoule. Et de cette façon, cette galette, on la prépare pendant la rentrée de printemps, pour souhaiter la bienvenue au printemps. Elle se déguste dans les champs avec les enfants, pour montrer la joie du printemps. Maintenant, une fois que l'huile est intégrée dans la semoule, je vais mettre de l'eau pour la ramasser. Et cette eau, c'est une eau de source. J'ai mis quelques gouttes d'extrait de fleurs d'oranger qui sont très bons. Voilà. De cette façon, pour avoir une pâte. Voilà, de cette façon-là. Il faut bien la travailler. De cette façon. Je vais la travailler de cette façon. Bon, la grosse semoule, elle est un peu difficile à travailler, mais elle donne un très bon goût, un très bon résultat. Je peux la faire avec de la semoule blanche fine, mais le goût n'est pas parfait et le résultat est presque négatif. Mais avec la semoule grosse de blé, elle est plus bénéfique pour la santé. Voilà, comme vous le constatez, l'huile sont très bons, l'huile d'olive vierge, bio. Comme moi, j'utilise toujours de l'huile d'olive dans les plats, dans mes gâteaux. Voilà. Merci. Nous avons trois boules, une boule de pâte, une boule de dattes, une boule de pâte. Donc nous allons aplatir cette pâte pour mettre au milieu celle-là, et nous allons mettre celle-là au-dessus de la date. Voilà.